Hai semuanya, balik lagi pada fakta keren. Setiap makhluk hidup tentu pernah mengalami batuk, baik karena debu, polusi ataupun zat pemicu alergi lainnya. Namun tahukah sobat fakta keren, bukan hanya manusia, batuk juga bisa dialami hewan, salah satunya, hiu dan paus. Penasaran kan? Yuk langsung aja. Hiu, paus, bisa batuk, tapi tak bisa bersin. Ini alasannya. Hiu paus merupakan ikan terbesar di lautan yang ternyata juga bisa batuk. Spesies ini sering batuk untuk membersihkan partikel dari bantalan filternya. Seperti diketahui, menelan mangsa utuh memungkinkan partikel yang tidak diinginkan masuk ke mulut hiu paus. Sehingga mereka batuk untuk membersihkan bantalan filter mereka dari hal-hal yang tidak diinginkan. Hiu paus adalah ikan hidup terbesar di dunia, tumbuh hingga 12 meter dan lebar mulutnya hingga 1,5 meter dengan lebih dari 300 baris gigi. Namun demikian, meski bisa batuk, hiu tidak bisa bersin sebagaimana layaknya manusia. Nah, kenapa hiu tak bisa bersin? Karena hiu memiliki dua lubang hidung, nares, di bawah moncongnya yang mereka gunakan untuk mencium. Perbedaannya adalah lubang hidung hiu tidak menyatu dengan bagian belakang tenggorokannya seperti manusia. Itulah sebabnya mereka tidak bisa bersin seperti manusia. Agar bersin terjadi, udara atau air harus dikeluarkan dari paru-paru melalui hidung. Sayangnya, hiu tidak memiliki paru-paru. Cukup sampai di sini ya guys video hari ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa klik tombol subscribe, like dan share ya guys.